Inkomu nakambe hi vafambisi ku va ma hi nyikile xikarhani lexiwani nakambe leswaku ri hi ta kota ku ta tivisa xivulavuri xa hina aka siku lera namuntlha. Mufambisi mi vulavurile leswaku ri i mani xivulavuri lexiwani. Ni lava ku tivisa xivulavuri lexi hinkwenu hi xi tivaka hi ri maAfrika-Dzonga hi ri machangana namuntlha haleni. Ni lava ku tivisa murhangeri kwala ka mfumo wa hina. Ni lava ku tivisa n'watipolitiki. Hi marito ma xilungu a ni ta swi veka kahle ku ri n'watipolitiki loyiwani hambi loko ni nga teki nkarhi wa mina ni xaxameta hi xin'we hi xin'we ni tlhela ni xaxameta leswi a nga swi endla eka vutomi bya yena tanihi n'watipolitiki kambe mo ni kombisa leswaku ri i wela ka van'wanyani maAfrika-Dzonga lava hi nga kombisaka leswaku ri hi van'wanyani ti-pioneers in the political landscape in South Africa. Ni nga tlhela ni kombisa xikan'wekan'we leswaku ri hikokwalaho ka leswi na mfumo wa hina wu nga benefita swinene eka xivulavuri lexiwani mo ni vula ku ri swa tikanyana ku va hi nga categorize vanhu hi mintlawa yin'wana na yin'wanyani kambe xivulavuri lexiwani hi nga swi qualifya leswaku ri xi wela ka ti-intellectual capital ever invested laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Xivulavuri lexiwani hi van'wanyani va ti-agent of change haleni tikweni ra hina. Loko mfumo wa hina wu tisa swilogene leswi hi talaka ku swi yimbelela hi ku ri better life for all, xivulavuri lexiwani hi van'wanyani lava nga rhangisiwa emahlweni leswaku ri va vona ku ri vutomi bya vanhu byi fanele byi antswisiwa. Lava ku teka nkarhi lowuwani ni tivisa van'wanyani va vamabulandlela tanihi former mayor kwala ka masipala wa hina wa Giyani. Teka nkarhi lowuwani ni tivisa xivulavuri loyi a nga nghena a palamende kusuka hi malembe ya va 1999 ku ri member ya parliament. Kusuka kwalano ni lava ku tivisa xivulavuri loyi a nga va ministara eka ndzawulo ya Public Service and Administrations. Ni lava ku tivisa xivulavuri lexiwani loyi a nga loyi sweswiwani ni nga ku n'wi tiviseni a nga ministara aka ndzawulo ya Cooperative Governance, Shared Services and Traditional Authorities. Loko ni nga swi vekangi kahle ministara ro leha ngopfu ndzawulo ya n'wina. Hinkwenu na machangani hi nga lawani namuntlha because namuntlha hi dyondzekile swinene ku ri ka ha ri hava Matsonga machangani. Ni ta kombela leswaku ri hinkwenu ka hina hi yima hi kha hi ba minkulungwani, hi ba na makhwela hina va xinuna, hi tsaka loko na ha tivisa vona ministara Richard Baloyi. A hi yimeni kwenu ka hina hi minenge hi ri karhi hi va tseleni xitejini. A hi kombeni ku tsaka, a hi tsakeni, a hi tsakeni vaakatiko. Kumbe a mi tsakangi na? A hi kombeni ku tsaka hi mpela, a ku vona ku tsaka kona makhwele ya kwihi? Minkulungwani va mhani. Eka mufambisi wa ntirho eka Ndhavezitha Hosi Nxumalo, eka tihosi ta hina lava hi nga hlangana hale namuntlha mi hi rhangele emahlweni, eka meyara wa Greater Giyani na tikhanselara hinkwenu lava hi nga va ku hi ri kona haleni, Comrade Joe Maswanganyi na varhangeri van'wanyani va nga kona va nhlangano lowukulu wa Xikwembu na Swikwembu. Eka varhangeri van'wani va tinhlangano to hambanahambana ta tipolitiki, varhangeri va Munghana Lonene, ni rhandza ku mi losa aka nhlikani lowu. Ku vulavula ka mina ko koma namuntlha, ni ta lava ku kongomisa eka nhlokomhaka leyi nge na loko swi nga bihangi ku tiva na ku tinyungubyisa hi ti-address ta lomu hi tshamaka kona, swi na nkoka ngopfu ku tinyungubyisa hi ti-address ta le kaya. Whereas we are used to be identified with our residential addresses, some of which we acquired because of work locations, it is most important to be proud about your own home address. Lava nga tiveki ti-address ta vona ta le kaya va tala na ku vula leswaku vona kaya ka vona hi le ka ti-address ta vona lomu va tshamaka kona. Va nga va yisiwe hi mhaka ya ntirho kumbe va yisiwe hi mhaka ya ku nkhonza. I nhlokomhaka leyi lehile, yi yimela mbulavulo lowu nga ta va wu kome swinene. Matimu lamakulu lama hi hlanganiseke ya Hosinkulu Nghunghunyana ya vulavula swinene kwatsa eka xinhlokomhakani lexi ni nga vulavula hi xona. Loko mi vona ni fike hi nkarhi lowu, eko ni suka ni ri a Mount Frere a Eastern Cape, laha vatukulu va Madzikani ka Zulu va kumekaka va ri kona, va kuma va karhi va xungetana kumbe ku xungetiwa nakambe hikuva va nga koti ku hambanisa exikarhi ka home address na residential address. Some became so used to their residential addresses that they even operate in a way that could even negate their own history, as of not being connected with their home addresses. Hi hlangane hi hale namuntlha, ni vona ku ri na ku hlangana ngopfu aka mintirho leyikulu leyi ni nga kumeka ni ri ka yona kusukela tolo na namuntlha, hi ku matimu ya Madzikani na matimu ya Nghunghunyani ya fana. Hi tile haleni namuntlha hi ri mfumo leswaku hi ta seketela ntirho lowu wo xonga swinene, hi wu seketela hi karhi hi hoyozela na ku tlangela lava nga sungula ntirho lowu. Loko va wu sungurile, lexi a xi ri a driving motive ka vona a ku ri leswaku vurhangeri bya xintu a byi pimeriwi kumbe ku lulamiseriwa ku byi helela aka tindzelekani leti hi ti endlaku hi tipolitiki. Vurhangeri bya xintu byi ve kona na loko hi nga se tsala tin'wani ta tindzelekani leti hi vulavulaka hi tona ta tipolitiki, ene byi nga timeki. Hi rhandza ku khensa swinene hikuva loko pfhumba ro fana leri a ri nga sunguriwangi, a hi ta lahlekeriwa hi ku tiva van'wani vana va hina va nga ta swi tiva, na loko Nghunghunyani i mani a vo to hi nga kumisa un'wana, hi mhaka ya ku va lexi va tivaka ngopfu xona hi timhaka ta lomu va tshamaka kona, ku nga ri timhaka ta history leyi va nyikaka home address ya vona. Hikwalaho hi rhandza ku khensa swinene hi ri ndzawulo leyi yi fambisanaka na vukosi eka tiko hinkwaro. Hi teke xiboho aka leswaku Ti kona tihosi lava nga na mintirho ya ku hlanganisa tiko lembe rin'wana na rin'wana va ku a hi hlanganeni i siku ra hina va ka manimani. Hi na swona milongolokweni swilo leswi, kambe na kombisa leswaku leswi hi nga ta va na swona ka nongonoko wolowo leswaku swi tiveka leswaku ri kona siku rin'wana hi swi tsala na le tibukwini na tinongonoko letikulukumba ta ka mfumo ta ka ndzawulo i ku na siku ra Nghunghunyana, leswaku swi nga ta va mhaka ya ku hi ve na nkateko ministara wa ku hlangana GS a ku nyika i invitation yo huma vukosini, kambe ku ta va ku ri mhaka ya ku aka nongonoko wa lembe siku leri ri kona. Hi vulavula hi ri tani hi karhi hi ku aka siku ro fana leri ra ku tlangela a hi siku ngopfu ra ku lehisa ka ku vulavula. Na swi tiva na ku ni yima exikarhi ka n'wina na xindlalana hi ku ya hi nkarhi lowu ni nga fika hi wona. Hikwalaho ni nge lavi na siku na rin'we leswaku xindlalani xi hlula, ku ta hlula n'wina mo. Hikwalaho ka sweswo hi kombisa leswaku kona.